Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün ölmeden önce yapılacaklar listemin içerisinden önemli unsurlardan bir tanesinin üstünü çizmek için yola çıktığım bir gün. Saç mı bu? Saç galiba. Saçlarım için beni affedin. Toplayacağım bunu birazdan. Bunları böyle takıyorsun. Taktık. Asıl hedefim benim Antalya'ya gitmekti ama Antalya ilk etapta hani yolu bilmeden çok da denizlere pek hakim değiliz biliyorsunuz. Biz genelde Fethiye koylarında falan takılıyoruz. Hani açık denizler, daha doğrusu Fethiye koyları dışındaki koylarda rüzgar durumu, derinlik, kayalık, bilmem nelik falan bilmiyorum. O yüzden çok uzağa gitmeyeyim dedim ilk etapta, Marmaris'e gideyim dedim. Marmaris de çok yakın değil. Yine en azından 2-3 gün sürecek bir yolum var. Bu yolu da sizlerle paylaşacağım. Bu arada Ebru hasta. Hasta olmasa da gelmezdi, o ayrı da. Şöyle bir söz aldım ondan. Eğer ben kendisine şimdi bu yapacağım videolarda yolun ne kadar güvenli, ne kadar huzur dolu, ne kadar güzel bir yol olduğunu anlatıp hissettirebilirsem, o da en azından Marmaris'e benimle bir daha gelecek. Ben şimdi biraz hızlandırılmış şekilde böyle 2-3 günde gitmeyi planlıyorum ama onunla çıktığımız zaman bahar aylarında böyle artık yüze yüze denizlere, koylara şey yapa tadına vara vara gidip o turu onunla da yapacağız. Bu turu eğer ben yapabilirsem. Hava çok güzel bugün. Önümüzdeki 4 gün güzel olacak hava. Deniz de güzel diye gösteriyor. Ben de buna güvenerek yola çıktım. İnceden çıkalım şu Ölüdeniz tarafından. Bir denizi görelim bakalım nasılmış. Bu kolu kullanamayacağım galiba. Böyle bir uzatma kolu aldım motor için. Koltukta oturup gidebileyim diye ama tabii ki bazı şeyleri hesaplamamışım. Bunu yolda kısaltmam gerekecek. Ya da daha öne oturmam gerekecek. Daha öne oturma gibi bir şansım yok. Şöyle falan mı kullanacağım? Şöyle olsa buradan buraya nasıl geçireceğim? Ölüdeniz Lagun kısmından çıkışı sizlere de göstereyim istedim. Deniz dalgalı mı değil mi birlikte görelim. Buradan burnumuzu şu kayalıktan dışarı çıkardığımızda şu hemen sağdan denizin nasıl olduğunu anlayacağız. Bak dışarıda şu anda düzgün gözüküyor ama sallantıyı çıkınca daha iyi anlıyoruz. Bakalım durum nedir? Gayet iyi. Bak plaja beyaz köpük yapmış, görüyor musun? O normalde dalga olunca oluyor. Dalga olmaması lazımdı bugün. Bakalım. Döndük. Yani bir küçük kıpırtılı ama dalgalı denmez. Şimdilik güzel. Bir sonraki olay da şu ilerideki burun. Orayı döndüğümüzde de ikinci deniz olayı başlıyor. Orası bayağı dalgadan koruyor Ölüdeniz'i. Belcekız plajını, şu arkamızdaki plajı, daha doğrusu Ölüdeniz'in bu çıkışını koruyor. Şimdi buradan çıktığında deniz güzel olabiliyor ama o buruna vardığında deniz bozuluyor bir anda. Onu da göreceğiz. İyiymiş. İyiymiş. Hiçbir sorun yok bence. Hiç sorun yok. Yola devam. Rüzgarlık kafama kadar olan kısmı çok güzel kesti. Kafadan aşağısı 10 numara ama yüzüm donmuş durumda şu anda. Saat kaç? 56 geçiyor. 15 dakika kadar yol geldim. Kulaklarımı hissetmiyorum. Şimdi güzel Garucum benim buraya bereyle atkımı gibi bir şey koymuştu. Onları bulup onları takacağım. Öyle devam edeceğim yola. Yoksa donarım. Eldivenlik bir şey yok. Şu anda İblisburnu'nu dönüyoruz.
Bu İblisburnu'nu döndüğümüz zaman karşımızda Göcek koylarını göreceğiz. Bir sonraki faza geçmiş oluyoruz aslında. İblisburnu çünkü gelen rüzgarı kesen büyük bir tepe böyle. Eğer buraya çıktığımızda da deniz yine bu şekildeyse 10 numara 5 yıldız devam edebiliriz yola. Eğer deniz kötüyse ne kadar gidebiliriz ona bakarız. Gidemezsek geri dönüp yakın bir yerlerde denizin düzelmesini bekleriz. Ne bileyim Windy'ye bakarız ne olacak rüzgar diye, deniz ne olacak diye düşünürüz. Hepsinden önce şöyle bir durum var, ben burada hiç rahat edemiyorum. Kolumu böyle uzattığım için şuram çok ağrıyor. Benim buraya yere oturmam lazım. Öyle bir düzenek kuracağım buraya şimdi. Yere sereceğim. En altı havlu. Üstü yağmurluk. Yağmurluk burada. Yağmurun üstüne de matı koydum mu herhalde idare eder. Şöyle 2 kat yaparsam bunu. Gayet iyi ya. Şöyle kuruldu mu? Tamamdır. İyi gibi. Evet, yola devam. Kontrolü elden bırakmayacağız hiçbir zaman. Sonuçta takım biraz eski. Ne yapacağı belli olmaz. İçimizde azıcık ıslanmış. Nerede ıslandı, nasıl ıslandı bilmiyorum. Enteresan. Şöyle oturursam. Görüşümü biraz engelliyor ama yine de görebiliyorum. Devam. Üç kere basayım, döndü. Evet, bu kamerayı da çok iyi bilmiyorum. Şu anda alışmaya çalışıyorum. 3 kere bastığımda dönüyor. 3 kere bastığımda bana geri dönüyor. 10 numara 5 yıldız. Evet arkadaşlar, bir sonraki aşamaya geçtik şu anda, tamam mı? İblisburnu'nu bitirdik. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız ya? İblisburnu'nu bitirdik. Şöyle haritada da göstereyim size İblisburnu'nu. İblisburnu Ölüdeniz'le Fethiye'yi ayıran bir burun bu. Oradaki iki hava hareketinde etkisi var. Yani dışarıdan gelen rüzgarı Ölüdeniz'e bazen Ölüdeniz'i koruyor rüzgardan. Bazen bu taraftan gelen için Fethiye'yi koruyor. Burada da ayrı bir rüzgar etkisi oluyordu. Burayı da bitirdik. Şimdi karşımız Göcek. Şu ana kadar sorunsuz geliyoruz. Bu İblisburnu bittiği noktadan sonra Göcek'le arası, burada da yine ayrı bir rüzgar etkili oluyor. Çünkü İblisburnu bittiğinden şu anda o rüzgarı da hissetmiyorum. Deniz de gayet güzel gözüküyor. Tın tın devam edeceğiz. Karşı Göcek koylarına şöyle hemen 3 kere basayım. Karşı Göcek koylarına bak, şurası Göcek koylarının bittiği yer. Şu tepecik, onun arkası full Göcek koyları. Biz buradan soldan Dalaman'a, Ortaca'ya, o tarafa doğru devam edeceğiz. Göcek'e 10-15 dakika kadar yol kaldı. Bakın karşısı Göcek. Göcek'in bittiği nokta daha doğrusu.
Bir rüzgar böyle hafif sertleşti. Denizin rengi de bakın şöyle daha bir koyulaştı sanki. Bulut yok, bir şey yok ama hafif rüzgar arttı, dalga da sıklaştı. O yüzden daha dikkatli, hatta biraz daha hızlı bir şekilde buruna varmaya çalışacağım. O burnu döndükten sonra eğer deniz daha kötü olursa geri kaçıp hemen Göceğin hemen iç taraflarında bir yerlerde kalırım. Baktım deniz bu şekilde, devam ederim. İleride başka koylar da var, kapalı koylar bildiğim kadarıyla. Oralarda bir yerlere sığınırım. Bakalım daha kötü olacak mı Göceğe dönünce? Çünkü eminim Göceğe döndükten sonra da başka rüzgarlar etkili oluyordur. Alo. Ya neredesin sen? Ya sorma ya. Sen Ne neredesin? oldu? Okyanusta çok fena dalgalar var. Ciddi olamazsın. Ya çok iyi geldim Göcek'e kadar. Ölüdeniz'den çıktım. Geçtim Göcek, vardım şu anda karşımda. Göcek'in sonundayım yani şu anda. Ama bu sonunu dönemiyorum. Dalgalar bana doğru küçük küçük çırpıntılı, fırçıntılı dalgalar geliyor. Ama rüzgar da var. Normalde böyle bir rüzgar göstermiyordu. Sen mi çıkardın bakalım eve geleyim diye, çabuk söyle. Vallahi gel bence boş ver. Şimdi şey yapacağım. Bir yarım saat, bir saat burada duracağım aşkım. Bir yemek yiyeceğim. Eğer ki rüzgar azalırsa devam edeceğim. Azalmazsa Bakıyorum. gece burada kalırım. Sabah erken... Aşkım Heh, birazdan çoğalıyor. çoğalıyor mu? Evet. O zaman Atıyorum sana şimdi. atıver. Şu an rüzgar Hı. 7 gösteriyor. Bir saat sonra 9, sonra 10, 11 çıkıyor. Hadi ya. Sabah nasıl peki? Sabah erken saat. Bir dakika bunu sana bir atayım. Olmazsa burada Kaçar? kalırım. Sabah devam ederim. Bakıyorum saat. Şimdi gece çoğalacak. Evet. Sabah yarın daha kötü. Nasıl kötü ya? Yarın rüzgar daha kötü. Deniz çok güzel ama rüzgar daha kötü. O zaman birazcık daha ben zorlayayım şu anda, bakayım. Deniz demek ki yarın daha kötüyse bugün dünden daha iyi o zaman. Dur bakalım. O zaman dur Ne bakalım. gerek var? Dolaştım gel işte. Yok, seyircilere bir şey söylemek istiyor musun? Şu anda seyirciler de seni dinliyor. Bir şey söylemek istemiyorum. Bence eve gel. Bence eve gel mi diyorsun seyircilere? Bence eve Bence gidin. eve gel. Tamam hadi. Ben bir bakayım o zaman da bir bakayım. Yarın rüzgar daha kötü ama deniz güzel diyorsun. Deniz 0,2 gösteriyor. Şu an nasıl? Ya çok küçük dalgalar, çok ufak ama böyle pıt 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 rüzgarla birlikte gelince şey yapıyor. Yani yol alamıyorsun. Yavaş yavaş gitmek zorundasın. Bu sefer sallanıyorsun. Sarsıntılı oluyor falan. Yani korkutucu değil de o sık küçük dalgalardan var. Bir bakayım ben o zaman. Tamam, bir bakayım ben. Tamam. Bak yarın daha kötü. Ya tamam, kaçarım ya olmazsa. Tamam sevgilim, hadi öpüyorum. Hadi bay. Hadi bay bay. Kızma ya, tamam ya. Gel gel. Tamam, geleceğim hadi. Video at bana. Tamam, atıyorum hadi. Bay bay. Yani biz rüzgarı hiç düşünmemiştik. Rüzgar şu anda demek ki denizi böyle bozan. Dalga boyu küçük. 20 santim falan dalgalar. Ama sürekli böyle pat, küt, çat 20-30 santim falan da var arada gelen. Onları da görüyorum, görmüyor değilim. Seri geldiği zaman bot birinden çıkıp birine indikçe her taraftan çat çut su alıyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Ben azıcık daha ilerleyeyim bakayım. Azıcık daha ilerleyeyim. Şu burnun sonunda bir bakayım. Eğer daha kötüyse kaçayım Göceğin içine. Ya da ben önce bir bakayım şu tahminlere, ona göre şey yapacağım.
şu anda dönüyoruz. Burası Göcek'in sonu. Şöyle karşıdan geldik. Orası Ölüdeniz tarafı. Yani güzel gözüküyor aslında. Devam edilebilir gibi. Bir ara bir bozdu ama şu anda düzgün. Diyorum gideyim. En kötü yine sağ tarafta bir yerlere sığınırım hava patlarsa. Ama hiç patlayacak gibi durmuyor. Rüzgar biraz kötü. O da dalgaya sebep oluyor. Şu anda o kesildi. O yüzden devam ediyorum. Bir sorun yok. Arkamız Dalaman. Deniz yine biraz böyle dalgalandı. Son durumu göstereyim istedim size. Botta eşyalar dalgayla birlikte küçük küçük böyle arkaya doğru kaymaya başladı. Burası biraz dağıldı. Benim artık kıçım başım ağrımaya başladı. Azıcık da geç kaldım. Normalde şu tepenin hemen altında çok güzel, demin de göstermişimdir size muhtemelen müzikli sahnelerde. Çok güzel birkaç koy buldum ama orada tek başıma gidip kalmaya kıyamadım. Ebru'mla beraber onları yapacağız. Şimdi tın tın şu karşıya geçeceğim ve ulaşabilirsem o kalmak istediğim koya gideceğim. Orada kalacağım. Ulaşamazsam da daha öncesinde hemen bulabilirsem bir yerler oralarda kalırım. Saat şu anda 4. Yani bir saate varabilirsem karşıya çok güzel olur. Of diyorum. O kadar yoruldum ki. Son 1-1,5 saat deniz sürekli pat küt pat küt. Yani of. Bak şu anda var ya, hareket edemiyorum o derece. Bir aşağı bir yukarı derken burada yamuldum. Bak zaten dışarı bakınca anlayacaksın. Deniz dışarıda kötü. Bak nasıl içeri doğru kötü akıyor. Şimdi burada böyle bir ada buldum. Gayet güzel. Şuraya demirleyip acaba diyorum ki botta mı yatsam? Çünkü yani çok yoruldum ya, daha gidemeyeceğim ya. Ya da dayansam, bir yarım saat daha dayansam aslında istediğim yere varmış olacağım ama burası da inanılmaz sakin. Baksana şuraya. Bir
dönse. Dönsene oğlum. Ha döndü. Baksanıza şu sakinliğe. Deminki sallantıdan sonra şu anda cennete düştüm gibi. Şöyle bağlarım. Geri geri giderim, orada durabilirim aslında. Kararsız kaldım bak yine. Karşısı Sarıgerme bu arada. Şu sağ tarafımız Dalaman. Şurası Dalaman. Bilmiyorum. 2 dakika düşüneyim. Ondan sonra geliyorum efendim. Aslında şuraya demirleyebilirim ha. At çapayı, sahil de var arkada. En kötü burada kalacağım. Şu denize bir çıkayım. Eğer yamultmazsa yine beni devam ederim, yoksa kalırım orada ya. Deli dehşet bir soğuk var şu anda. Güneşin gittiği yerde anında üşümeye başlıyorsun. Telefonumun navigasyonu bozuk olduğu için ve ben bunu 2 aydır 3 aydır önemsemediğim için şu anda asıl kalmak istediğim yeri bulamadım. İnardi koyu. Aynen karıştırıyorum hep. Bir de Bakardi koyu var. İnardi koyunda kalacaktım ben aslında. Ama keçi bulamadım orayı. Zaman da olmadığı için aramaya da vaktim yoktu. O yüzden burada kalacağım. Burası da acayip soğuk bir esinti var. Yukarıdan aşağı nasıl olacak bilmiyorum. Şeytan diyor ki şansını bir kez daha dene, ama çok geride kaldı. Birkaç burun geride, böyle az içerilere girseydim bulacaktım ama olmadı. Nasıl yapsak bilmiyorum. Buraya kurulayım o zaman ya. Keçiler meçiler. 10 numara. Yolun yarısına geldik. Yani buradan gözükmüyor ama şimdi Dalyan'ı geçeceğiz. Dalyan'dan sonra Ortaca, Dalyan, Köyceğiz. Dalyan, Köyceğiz. Ondan sonra Marmaris gelecek zaten. Çok bir şey kalmadı. Yani bir gece daha bir yolum var. Yarın da gideceğim, bir yerde daha kalacağım. Ondan sonra Marmaris olacak. Öyle planladım. O zaman ne yapalım? Yanaşalım. Burada kalalım. Asıl niyet burası değildi ama olsun. Burası da çok güzel. Felaket soğuk esiyor ya. Saat şu anda 5.30. Aslında şu tarafta bir yer bulsaydım daha güneşli bir yer olurdu ama güneş de bir saat sonra kayboldu. Mekan burası. Burası biraz taşlık bir yer. Burası taşlık bir yer. Bende mat var. Burası bayağı taşlık bir yer ya. Burası bayağı taşlık bir yer. İleride çakıl var. Çakıl bir yer var. Oraya mı gitsem o zaman? Hiç burada sırtım belimi ağrıtmayayım. Bak mağara var şurada. Valla burası hep taşlıktı ya, hatırlıyorum burayı. Zor olur demiştim, hatta bir gün supportla gelmiştim. İlerideki çakıl sahile gideyim ben en iyisi. Ya da şeytan diyor zorla. Geç kalsam ne olur ki, güneş gitse. Şeytan diyor ki git aradığın koyu bul. Yani orayı bulmak için yarın da olsa geri döneceğim yine aslında. Şimdi mi dönsem ya? 15-20 dakika daha geri gitmem lazım. Gideyim ya. En kötü kaybolursam yine buraya gelirim. Karanlıkta. Burada kalırım. Aynen. Hızlı hızlı gideyim hemen. Çapa atmasam mı? Direkt sahile çeksem ne olur acaba?
çekebilir miyim? Bu kadar eşyayla şimdi ya da uğraşayım mı? Niye yapmalıyım? Niye etmeliyim? Hızlıca bir ateş yakayım diyorum. Şurada bir yerde. Ondan sonra kurulumu yapayım çünkü çok üşüdüm. Burada bak yakacaklar var. Bunları kullanırız. Şurada bir şeyler var. Bu neyin çukuru böyle ya? Domuz falan mı geliyor acaba buraya geceleri? Tam bir domuz çukuruna benziyor çünkü. Oy. Bakalım neyle karşılaşacağız akşam. Şunlar neymiş? Demirler falan filan. Ha, sandalye. Metal şeyler. Ayakları. Böyle gidiyor burası arkaya doğru. Dağdan yol da varmış buraya inen. Onu yapmamıştık. Denizden yaptık şimdi bir ilk. Karadan da yaparız belki bu. Ne kadar karanlık ya ekran. Vallahi bilmiyorum nasıl çıkacak beyler bayanlar. Hoppa.
Çok uzun zamandır bu kadar üşüdüğümü hatırlamıyorum. Ayaklarım donuyor şu anda. Biraz önce eşyaları çadırın içine attım ve tekrardan suya, bota gittim. Botla biraz açıldım ve Ebru'yu arayıp telefonum çekmiyor burada. Haber verdim nerede olduğumu ve hayatımda bu kadar karanlık bir denizde görmedim. Biraz önce şahit oldum ona da. Yani yıldızlar sanki yukarıda böyle aşağı çarşaf gibiler ya, yağacak gibiler yani böyle. Şu anda saat 9 ve ben gece saat 9'da yatmıştım. 12 saattir uyumuşum. Uzun zamandır böyle uyumadım ve hala da uyuyabilirim. Acayip üşüdüm akşam. Herhalde ondan. Tuvalete her kalktığımda tekrardan o ısıttığım vücut buz gibi oluyor. İçeri görüyorum. Tekrardan ısın diye uğraş, uyu, et falan derken zor bir gece geçti. Ama güzeldi. Uzun zamandır telefona çok düştüm şu kaydırma olayına. Bu kış aylarında hiçbir şey yapacak bir şey yokken kendimi sürekli telefonla oynarken falan buluyorum. İyi oldu o yüzden. Gece çekmiyor telefon burada. Buraya adım attığımdan beridir telefonu elime almadım. Bayağı iyi geldi bana. Şimdi ne yapacağım? Kalktım işte. Sobamı yaktım. Ondan sonra çadırı biraz topladım. Çıkacağım. Yola devam edeceğiz. Belki bir şeyler yerim. Bir ateş yakıp dışarıda da ısınabilirim. Etrafı gezeriz. Ondan sonra devam ederiz. Size geceden hemen başıma gelen bir şey var. Onu paylaşayım, göstereyim. Bakın. Akşam ilk başta şu şişme mat yok mu? Mavi olan. Bunu üste almıştım. Şu diğer kauçuk matın üstüne ve çok üşüdüm. Daha sonra mavi matı aşağı alıp bu kauçuğu yukarı aldığımda daha rahat. Ya yine üşüdüm ama daha az üşüdüm. Aklınızda olsun. Kış kampı yaptığınızda imkanınız varsa soğuk matı ne bu şişme matı alta alın. Yani temas etmesin vücudunuzla çünkü içindeki soğuk hava vücuda geçiyor ve bayağı üşütüyor sizi. Bir de yastık olayı var, onu da göstereyim. Montumu tişörtün içine koydum şu şekilde ve çok güzel pufuduk bir yastığım oldu. Evdeki yastık kadar rahat yani. Hani kapta boşu boşuna yanınızda yastık taşı böyle yer kaplamasın. Hiç gerek yok. Direkt tişörtünüzün içine varsa montunuzu yoksa diğer tişörtlerinizi falan atıp güzel bir yastık yapabilirsiniz kendinize. Başka ne yaptık? Telefonumuzun şarjı dolmuş mu? Dolmuş. Güzel. Şu alet olmasa var ya yanmışsın ha. Yani kışın acayip iş görüyor böyle soğuk yerlerde. Soba yoksa çadırda. Hemen 5 dakikada ısıtıyor içeriği. Kapatınca soğuyor ama yapacak bir şey yok. O zaman çıkalım bakalım etrafa ya. Hep beraber. Akşam geç kaldım biliyorsunuz, buraya vardığımda hava kararmıştı. Çadırı yanlış yere koymuşum. Şuradan sürekli soğuk hava geliyor. Bak şu anda suratıma böyle buz gibi bir hava akıntısı var. Burası akıyor ama şurası gayet iyi. Odun toplamaya gittiğimde buranın esmediğini fark ettim ama geç kalmıştım. Çadırı falan kurmuştum çünkü. Bak buraya geldiğimde esmiyor. Buraya kadar gelemezdim ama. Yukarıdan muhtemelen dağların tepesinden soğuk havayı aşağı doğru sürekli buradan akıtıyor. Vade o yüzden esiyor. Burası da çok güzelmiş ya. Akşam gezemedim. Bakalım. Buraya yürüyerek de geliniyormuş. 1,5-2 saat sürüyormuş yol. Dağdan patika yoldan aşağı inebiliyormuşsun. Yürüyüş grupları gelip gidiyormuş. Ama yani çok da bilinen bir yer değil belli ki. Çünkü çok temiz kalmış. Bak çobanlar, köylüler falan biliyor büyük ihtimal. Şurada ileride odun bağlamışlar falan. Böyle kendilerini hazırlamışlar. Başka da bir hayat izine rastlamadım henüz. Böyle gidiyor. Şirinler Köyü ya tam. Şu yol nereden geliyor onu bulmaya çalışıyorum ama hani işaret falan görsem hiç de bir şey yok. Neyse burayı başka zaman keşfederiz. Belki bir gün yürüyerek geliriz buraya. Ebru ile birlikte. Baksana. İçi boynuzu. Nereden düşmüş?
Bu ağaç mı? Oo, çok da güzel duruyor ha. Bayağı iyi. Koydan ayrılmadan önce aklıma takılan bir şey sizle de paylaşayım istedim. Şimdi şu gördüğünüz kaya yerden çıkmış gibi, bak, her yerden bağımsız bir şekilde ortada böyle duruyor. Yani bir yerden düşmüş gibi de değil. Yerden çıkacak hali de yok. Etrafında tam tur dönüyorum. Bakın, siz de bir fikrinizi söyleyin bakalım. Ne uyanıyor kafanızda? Bak, benim aklıma gelen şu. Şimdi bu çok büyük atacağım ama dünyanın oluşumu sırasında, tamam mı abi, lavlar mavlar patlıyor, tamam mı, yanardağlar. Buradan lav akıyor aşağı. Aktığı kadar, bak, şu kısım çok acayip bir esinti var yukarıdan aşağı, onu söylemiştik. Hızlıca donduğu için burası böyle kalıyor. Daha sonra bir kısım daha akıp bu donan yerin üstünden burada böyle birikmeye başlıyor ve burada donuyor kalıyor. Başka ne geliyor aklına? Ha, ve şu da olabilir. Bak, burada bir yarık var. Bu tam bir parça da olabilir aslında, şurası şöyle. Artık buradan suyla mı, rüzgarla mı, o da olabilir aynen. Su ve rüzgarın etkisiyle aşınmış da olabilir. Burası belki de böyle bir set gibiydi. Dümdüzdü bak. Zaten oraya doğru da böyle yıkıntılar falan var bak. Yani belki bunun devamı şuraydı. Çok büyük oynadık ama vardır kesin ya, coğrafya öğretmeni falan buna bir açıklık getirebilecek. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Yine geleceğim. Ebru'mla geleceğim bir dahakine. Daha da derinlemesine keşfedeceğiz. Belki yürüyerek geliriz bir sonrakine.
Telefon çekmeye başladı. Allah. Şimdi dediler Cihan öldü kesin. Dünden beri ulaşamadılar ya. Allah Allah Allah. Yani bizi burada ne hale getirdiğini farkında mısın bilmiyorum ama neyse. Ne hale geldiniz ya? Ne isim gibi yani saat 1 olmuş denize çıkmıyor musun bu saate kadar? Ya uyudum, uyandım, çekim yaptım. Zaten saat 7'de yattın nasıl uyudun bu saate kadar? Ay Allah, ondan mı siz şey yap? Ben de inanamadım. 12-13 saat uyudum ya. Planlarda çok küçük bir değişiklik var arkadaşlar. Şimdi öncelikle dün akşam telefonum çekmediği için beni acayip merak etmişler. Ebru, babam telefonda ağlıyor ikisi de. İşte bir şey geldi başına diye çok korktuk falan filan. Aslında ben dün akşam saat 7 gibi Ebru'yu aramıştım. Hatta koya yerleştim. Yerleştikten sonra baktım telefonum çekmiyor. Telefonum çekmediğini görünce açığa çıktım. Tekrardan ve çok karanlıkta ona rağmen hani haber vereyim diye yolu bulamama pahasına yani geri dönüşü bulamama kadar karanlık, etraf o kadar karanlıktı öyle söyleyeyim size. Ben öyle bir denizde öyle bir karanlık görmemiştim. Her neyse ben yine haberimi verdim akşam saat 7-8 gibi. Dedim ki bak dedim telefonum çekmiyor bebeğim dedim. Yarın dedim kaçta uyanırım kaçta uyanmam bilmiyorum. Tabii o beni normalde erken kalktığımı bildiği için o yüzden biraz endişelenmiş. Dedim yarın akşama kadar eğer benden haber alamazsan o zaman endişelen. Ama hani bunu özellikle söylediğim bu cümle. Yarın akşama kadar benden haber gelmezse o zaman endişelenebilirsin. Hani ona dedi ulaşamazsam ne yapacağım falan diye. Neyse sabah da uyandım saat 7 gibi burada baktım güneş gelmiyor. Soğuk. Bir daha yatmışım. Baktım uyandım bir daha yatmışım. Bir daha yatmışım derken saat 10'a kadar uyumuşum. Ki ben kalktığımda da güneş yoktu zaten videoda gördünüz. Güneş geç geliyor oraya biraz kapalı bir alan olduğu için. Her neyse soğukta kalkmak istemedim biraz da uyumak istemişim. Uyudum. 12'de de oradan çıktım işte uyandım hazırlandım yemek yedim dolaştım ettim derken 12'de bir çıktım zaten telefonum zangır zangır çalmaya başladı anında. Babam Ebru bunlar delirmişler sahil güvenliğe gidiyoruz biz falan filan. Ya dedim sakin olun falan. Onları sakinleştirdim her neyse şimdi bir oturup düşünme vakti buldum bu esnada. Acaba diyorum ben yola devam etmesem mi niye diyeceksiniz. Şimdi normalde ben yanıma yeşil kırmızı iskele sancak 2 tane ışık almıştım. Şuralara takacaktım. Şöyle o ışıkları bulamıyorum. Böyle küçük Çin işi, Japon işi, basit şeylerden. O ışıklar yok. Onun dışında şimdi bu brandayı taktım. Botun ismi gözükmüyor. Hani sahil güvenlik eğer beni görüp de botun ismini görmezse mutlaka gelecek buraya ve diyecek ki nerede senin ismin? Sonra brandayı sökeceğim. İsmi gösteremeyeceğim çünkü ismi de mahallede çocuklar sökmüşler. Bizim canavarı sökmüş sadece ana kalmış orada. Onu izah et. Ondan sonra bu şey yok, güvenlik şeyi yok yanında, bandajlı, işte ne bileyim o tarz o şeyler yok. Kaza olursa ne deniyor çantanın adına? Güvenlik çantası işte, unuttum ismini. Sağlık çantası, o yok. Ya benim yanımda bir tek yangın tüpü var, evrağım var. Başka da bir şeyim yok. Yani bunlardan bir tanesine bile sahil güvenlik ceza yazsa, hadi ismini dese ki tamam çocukların suçu ama iskele sancak ışığın yok. O olsa sağlık çantan yok. Yani birinden birine yazsa bile en az 30-40 bin lira ceza yazacağını düşünüyorum. Bu işler çünkü deniz cezaları çok pahalı. O yüzden dedim ki zaten Marmaris'e de çok bir şey kalmadı. Bak şu karşısı Marmaris. Şu karşı uzun yok mu şu yol? Orası işte Marmaris, Datça, oralar. Benim gideceğim yol burada İztuzu, Dalyan var. Orada bir yer görmek istiyordum. Artık başka zamana kaldı. İlerisinde işte Köyceğiz, Sultaniye, Ekincik oraları geçtikten sonra zaten Marmaris'e normalde varacaktım. Galiba geri dönüyorum. Çok defa şöyle gittim geldim dönsem mi gitsem mi diye ama yani şu gazlı bir kalem bulsam botun üstüne canavar yazacağım yine gideceğim ama gitmeyeceğim galiba, bu riski almak istemiyorum. Bir daha insanları da endişelendirmek istemiyorum. Denizde çünkü çoğu yerde çekmiyor telefon. Neyse bu turun devamını Ebru'yla yapacağız ama. Bu kadar endişeyi, bu kadar şeyi yaşadığı için bu turun devamını Ebru'yla yapacağız. Zaten deniz çok güzel. Demin de aradım, gösterdim denizin çok güzel olduğunu. O da zaten gelecektir diye umut ediyorum efendim. O zaman ben dönüş yoluna geçeyim. Geçeyim. Görüşürüz o zaman.
başladığımız yere döndük arkadaşlar. Benim için güzel bir serüven oldu. Umuyorum ki beğeneceksiniz videoyu. Haftaya görüşürüz diyelim. Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.